Nyanan tusing ngelah. Né ageng ngelah timpal Luh Konyér. Pati to suba malem Luh Mawa, Man. Ya liwat, ya wani-wani né. Nolih kenyem Luh Mawa. Suba kangen. Yén né Luh Konyér, yén nolih sing ada. Terus terang, cang merasa rugi jadi tawangé. Merasa tersaingi. Wih, ya nyaingi. Ngelah. Ya, ngajak rai to. Sebilang tak bulan ke belanja. Kamu yang aja rai. Warung jangan. Ya, aku sing ada nyelap. Kata-kata santai tamu itu. Sing depan dagang jegég gini. Nah! Nah, itu. Nah, ini pasti. Pasti apa? Pasti ngamuk. Tuh, kan, mantap. Kupingan sih, kupingan kan. Pasti bakal ngamuk. Ngamuk, ngamuk apa ya? Ngamuk kamar, ngamuk kafe. Tetap saja ini. Saya gitu maksudnya. Si Luh Rai itu, mendadak pasti ia nganggon pelanté. Wih, wih, wih. Apa nih pelanté? Apa tuh pelanté? Pelanté, masih-masih, pengedep. Tuh, anggon anaké mendadak, pakai laes dagangannya. Jadi, kita benar nih, ya, bisa percaya. Cang jejeh, nih. Atau aja kan, jejeh ya sing percaya. Jadi, yén carané, Mas, warung jelas, cara warung rai, masih belum, ya, kamu aja. Nah, gitu ya. Luh Rai kan bisa ngending. Cang ngending boleh sih, dong. Sing. Dia ni ngending. Udah, tidak, tidak. Ngigangnya. Cang sing bisa ngigang to. Nah, cang aja. Nyanyi dulu, ya. Nah, ngigang rengong keraton. Ada si malu pesu no condong. Ayo, ayo, ayo. Ini condong malu. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Nah, ini malu. Lagi boleh, harus kuat dan turun, nih. Ya. Di duwé paoné. Iya, iya. Oh, oh. Mau kamahan. Pada dua paon, tidur, tidur. Oh, itu di duwé paoné, mesti lantas. Tong, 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 tong. Tuni somangan kenal cangé. Sing tongos tadong cang igel to. Bedos itu. Ada orang Cina gambahan. Makan mandi dua, dua. Tiga, ya, mesti kita, kita, kita. Marah cek, ini belakang. Dagang ini encah. Saya kan tinggal, oke, no. Dagang ini encah, kenapa lagi kau ini? Jadi, cang lah dado. Hah? Jangan, kan? Lan, mau, mau barang, mau larai. Uang, kan, barang. Biar mau usah dagangan gue, sinah, mau saya lagi dagang aja. Mau, wih, saya nanti gak sehat. Nyak sehat, nyak sehat. Yang penting kan cang menang. Dagangan cang laku, warung cang laris, oh. Enggak nih, ilu masih. Nah, nah, ya, ini dulu. Nah, gitu aja. Ya, bisa nyak dulu, pecah-pecah nih, mau kena cang ubah pegawai. Enggak. Nah, nah, ini. Mari, nah. Rai, kau begitu jahat, Rai. Jahat? Perasaan saya tidak pernah berbuat salah. Coba katakan, Tuan, agar saya dapat memperbaiki diri saya. Kau jahat. Kau telah membuat Eik tidak bisa tidur kemarin. Kenapa Tuan tidak bisa tidur? Karenamu, Eik terus teringat dan terus membayangkan wajahmu, Rai. Kenapa kita tidak membicarakan hal yang lain saja, Tuan? Oh, Rai. Eik tahu salah Eik. Tapi kesopanan Eik terkalahkan oleh rasa kagum Eik padamu, Rai. Tuan Banaras, saya sadar diri. Saya yang hanya seorang gadis desa. Dan juga pengalaman yang bisa Luh Rai hanya berdalih karena Luh Rai sudah ada yang kumiliki, kan? Bukannya Tuan yang seperti itu. Kalau memang Eik sudah ada yang memiliki, tidak mungkin Eik mendekati Luh Rai. Gara-gara burung elang yang terbang, sinar matahari menjadi terhalang. Malah itu, seekor belalang menandingi seekor burung elang. Saya tahu. Peribahasa mengatakan, tak ubahnya saya seperti burung puyuh yang merindukan bulan. Luh Rai, tidak ada yang tidak mungkin di dunia ini. Eh, Betara, janganlah Lokai salah sangka. Eh, bukan orang yang dikelilingi gadis-gadis dan bukan orang yang bergelimang harta kekayaan. Eh, hanya seorang yatim piatu. Iya, Rai. Hanya seorang yatim piatu. Saya juga seorang anak yatim, Tuan. Sampai sekarang, saya tidak mengetahui di mana ayah saya. Jadi, Lokai tidak memiliki seorang ayah? Iya, Tuan. Rai, kau masih lebih beruntung karena hanya tidak memiliki seorang ayah. Sedangkan Eh tidak memiliki ayah dan ibu. Apa senasib, Tuan? Tuan tidak memiliki ayah dan ibu. Saya pun tidak mengetahui di mana keberadaan ayah saya. Entah mengapa, semenjak saya bertemu dengan Tuan pertama kali, saya merasa sudah Eh juga minta maaf, Rai. Eh tidak sengaja merusak rambut Rai. Eh tidak pernah sekurus ini. Eh tidak tahu cara untuk menyampaikan ungkapan rasa. I love you more than I can say. Yén tiang dadi talenan, Beli nyak dadi apa né? Dadi blakas né lo. Adi blakas? Saya tak tahu né dia. Mana kalau untuk ganteng nih kan lo. Eh, Beli. Yén tiang lantas dadi punya Cempaka né, Beli dadi apa? Beli kan dadi sensor né lo. Ih, itu kan sensor sih. Oh, bagian toh. Oh, wis suba dibuka. Kenang di ngebé-ngebé. Oh iya, sebenarnya Ék datang kemari mau pamit. Secepat itu, ya? Tidak, Rai. Ék mau pamit karena Ék akan pergi ke Besakih bersama rombongan Ratu Yuliana. Tuan akan pergi ke Besakih? Iya, Rai. Saya kira Tuan akan pergi ke Belanda. Kalau begitu, selamat ya, Tuan. Semoga perjalanan Tuan lancar. Terima kasih, Rai. Oleh-oleh apa yang Lokai inginkan? Tidak usah repot-repot, ya. Tidak, ini adalah keinginan Ék untuk memberikan Lokai oleh-oleh. Kalau begitu, salah. Terserah Tuan saja. Lonceng sudah berbunyi, Ék harus pergi. Mama, ayo. Rai, kamera Ék tertinggal. Kamera lo, kamera. Mémé ba malunan bajang. Mémé nak paling sing ngrasang kéto. Luh kena panas semabut to. Nah, Luh, yén dadi da mémé ngidih, da ja kena rayuan gombal apa adané cara jani to. Untuk tami uli joh, riolas, pinehin jeg ragané. Amun jak luung ati selama belum di bumi naraké. Nak sing kena ban ngegodang. Kuda kénkén lantas begitu. Mémé sing ngidang nulungin Luh Kembung. Yang ada tuh kebetulan ngajak kamu berondong. Miripin rasa di kematian. Yang miripin rasa, ada rasa yang menggoda dia. Yang ada pada pindah-pindah. Yang sing masih mémé ané ngemangken rasa itu, pangestu, yang sing berani. Nah, kéto ba Luh. Suksma saja, Mémé. Aduh. Ih, adi ané sémpol aja yang anggrek nih. Eh, sémpol anggrek. Eh, beli, biar apa tukang yang lengan-lengan nih. Eh, ada pembeli buka ada warung nih. Eh, saya juga mau buka, mana bébé nih? Kata yang buka warungnya. Warung itu juga buka. Halo, Rai. Nawang yang kan? Ah, nawang. Eh, ini ada yang rayu, ya, rayu. Rayu, rayu. Aji gending. Hah? Aji gending, kan? Oh. Iya, ada panggil itu caranya. Panggil jatuh cinta aja, ya. Jadi rayu, ya, rayu. Adi ayu, jegeg sakadi bulan. Ané bungkung. Sakéwala jelék beli payas beli lo. Beli nak jago sulap lo. Woi, woi, bisa sulap ya. Demi wasit. Tanpa beli menyentuh liman iluhé bisa berbau bunga yang wangi lo. Itu lo. Bisa itu. Mémé. Ah. Tulung tiang. Oh my God. Ada tuh. Apa yang ngobrol? Ini main bangun yang cepat. Kan saya ngobrol. Coba ini ada kan. Beli saya misi bertele-tele, misi sulap kuno. Hanya satu kata kan? Sange. Ah. Kok tak ada tele itu? Oh, sange. Awas. Ada yang sih tampar. Kayak gending mula ut pang ut ek pang ek. Dilebihan munyi kali lalu, kéné langsung nemuin. Oh, langsung. Halo, Rai. Beli bebojong kan gelas lo, Rai. Engkén. Lo, Rai, nya ini kurang beli ya. Yéning indiké punika, titiang mawon. Titiang kantun marasa jenik. Lu jenik, jenik, jenik gedé, né. Né bajang, né suba. Nénten kadi asapunika, kadi rasa nasi lebeng tiang uning raya. Nasi lebeng, lu kemo tinggal makan, ke nasi buat teko. Mau tinggal gedeg, nasi teko, dia teko. Misi saya nyakan, merawat. Lo Rai, ini Lo Rai mani mau kurang beli. Tugas Lo Rai neng-neng, neng-neng, wis. Ah. Wéh, wéh, apa di sini? Yé, lo, ini ada nih. Oh, lo mongkek, yé. Jangankan udang saput dicuci, uang pun dicuci. Wah, saking uyung lapis. Hei, Bo, gini caranya. Lo Rai, né beli ngaba ja mas-mas gelang, kalung bungkung. Né aba ja né. Itu sudah tahu ini jangan. Mangga sampun mas-masan. Titiang boten mas. Yé, eh, Lo Rai, akibat Lo Rai madagang, semen pati, udah, boy, ini jangan jadi ini. Benten, benten. Mangga sampun. Kéngkén Bang Mas masih nyari lho. Wan makele dia tak ramé ke Bang meremehkan wanita. Man? Sepi, lebih sepi. Oh gitu. Man kéngkén lho rai né. Jadi galah makin mana? Bénjangan, yén nénten galah titiang pacang. Sané mangkin titiang jagi pamit, mémé tiang sakit. Oh, iya, rai mau pikir. Oh, nah, ada begelo-begelo, nah. Nah, lantos. Ayo, ayo, ayo. Ya, Bang. Ya, salah tampi, bener? Salah-salah, nggak tampi. Bener. Tumbén jani ngerayu anak luh. Mara anak luh. Héi. Éh, kéné luung berguna bener, lé. Oh. Bang, iya, né berangkat gaé, é. Kéné jalan, é, jalan, jalan. Jangan pernah tampi, bro. Yén keneh-kenehan, idupé jani misi buka lelampahan tantri. I Prabu Singa maguru tekén Prabu Nada. Malajah nada pada nglarang kabrahmanan. Kéwala sing ngetugtugang apa? Wiréh tuara ento ya ketedan. Kéto masih ya I Macan. Tegul ya paksa ya nambah badak jeg tusing ilang. Kéto, kéto paidepan bener buka tadi. Kéwala ada masih lian. Disubané pajalané nganut tekén gegelaran. Awinan sakéto arep sida. Biar. Apa buin di jaman Kali Yuga né cara jani? Pipis sané dadi raja. Yén suba ngelah pipis, apa ja dota? Jeg ada. Amongkén jeg ketele dadi ngelah. Walau kéngkén ban jani ngulati pipis, pang bedik magaé liu kenekan. Cara pajalané sesai. Dadi kiwa tengen makalewayan gablek. Okan dané jero bendesa manuk. Beh, jeg enak. Ayo. Yuk modél makelé. Nembé makelé merauh, riki ring pondok titiang, béh pemati minab makelé. Ya bener, Madé teka mai kéngkén, Madé. Wénten ida minab wénten pikoba. Amun napi minab wénten pakéweh, jeg nikah, wénten. Ada buat. Ayo, malu. Kondén suud. Sepak. Gaé gedé. Kéweh né gaé. Berat né. Elah. Elah. Elah, elah, elah. Kalau mantan, elah. Kalau mantan, wéh, mau mata. Mata, mata. Amat sama tadi. Wéh, nak keblak. Ini, ini, ini. Tuh, para monco. Yén suba benang keblak, suud tugas. Mingguang to nak keblak. Sampunang bekel sumanan saya, titiang. Titiang sané lumaksana. Nyaman itu, mau jalan tugas. Inggih, bekel titiang. Lalu, suba angin segar. Suba nak keblak tugasé. Jani tugas raga ngelimurang kena. Jalan, jadi jalan. Ayo. Menghibur diri. Ada wéwé. Lah, Lur. Kéné pono kéné. Gending nganggo ngai. Ah, ajak gending. Gending ketemu di jalan, kan? Ah. Ini beli mangantos. Suba majanji ketemu di jalan. Ke rumah hati beli tusing mani. Liwat galah cicing atine. Makelo tusing maketo, maketo cepok jak makelo. Mana makelo saya ketemu, makelo aman. Eh, lalu, nang tolih telu kami. Bener lenga, bener lenga. Lenga ajak lenga makuran, sebenar lenga-lenga ya. Eh, lo konyel, kene kena. Anggo timpal aja malu dia. Adi timpal. Yé, beli nak sebuah olahraga gelar. Timpal itu. Luh Rai. Hah? Eh, bener. Luh Rai nak mau tengah tunangan. Ah. Mas Stefan ada di mana? Ini lupa.